Halo teman-teman semuanya, kali ini saya lagi pegang sebuah keyboard, yaitu keyboard mechanical pertama saya. Ini adalah keyboard dari Royal Kludge, namanya RK61. Keyboard ini udah saya beli sekitar 3 tahun yang lalu ya. Nah, sebenarnya kita mau review sebuah keyboard, tapi bukan ini, karena kebetulan ada kesamaannya. Jadi keyboard yang akan kita review adalah ini dia, yaitu keyboard RKN8T, yaitu keyboard mechanical yang baru dari Royal Kludge. Terima kasih untuk Royal Kludge yang udah ngirimin keyboard ini ke saya. Dan kali ini kita akan unboxing dan sekaligus review singkat mengenai keyboard baru ini. Yuk, langsung aja kita unboxing. Di sini Royal Kludge masih mempertahankan desain kotaknya dengan warna tone hitam orange ya. Nah, oke. Yang pertama kali kita lihat ini adalah manual book atau user guide. Nah, dari gambarnya juga kelihatan ya, RKN8T ini kelihatan agak mencolok dengan desain knobnya yang udah pakai layar ya. Oke, kayaknya kita skip aja. Kayak kebanyakan dari kita nggak juga suka baca ini. Dan ini keyboardnya, tapi kita akan buka ini terakhir aja kayaknya ya. Kita taruh di sini dulu. Kemudian kita lihat apa aja yang kita dapat di paket ini. Di sini ada kabel USB Type-C. Oh, di sini Type-C-nya bisa dibuka dari USB-A ke USB-C. Jadi bisa dipakai dua macam ya. Menarik. Bagus juga. Nah, kemudian di sini kita dapat keycaps dan switch puller. Yang itu artinya keyboard ini sudah hot swappable ya. Karena kita dikasih switch dan keycaps pullernya. Nah, ini yang terakhir ya. Itu aja isinya. Kita dapat sebuah plastik yang isinya switch cadangan. Di sini switchnya teman-teman bisa lihat. Ternyata switchnya ini low profile ya. Warna merah, ini switch linear ya. Dan ini dipakai buat kalau teman-teman mau buka body dari keyboardnya daripada teman-teman buka pakai obeng atau semacamnya ya. Jadi dikasih ini sebagai tambahan. Nice. Oke, itu aja. Kayaknya kita simpan dulu. Dan langsung aja kita lihat menu utamanya, yaitu keyboardnya. Nah, ini dia keyboardnya. Wow, cover keyboardnya dikasih juga dari akrilik. Bagus ya, biar keyboardnya nggak berdebu kalau lama nggak dipakai. Oke, kita lihat sedikit dari dekat. Kalau dilihat dari desainnya, ini kayaknya keyboard low profile pertama dari Royal Kludge. Correct me if I'm wrong ya. Tapi setahu saya, Royal Kludge sebelumnya belum pernah ngeluarin tipe low profile kayak gini. Dan ini sangat menarik ya. Dia ada dua pilihan warna kalau nggak salah. Itu ada warna abu-abu, satu lagi. Dan ini nama tipenya Rosy Clouds. Jadi ini antara campuran cream dan ada warna maroonnya di sini. Kalau kita lihat dari bawah, di sini polos dan ada logo RK seperti seri yang sebelumnya juga. Saya punya RK61, ada logo di kanan bawah kayak gini. Dan di sampingnya kosong ya. Dan ini juga kosong. Di bagian atasnya USB. Jadi ini keyboardnya sudah 3 mode connection, yaitu bisa pakai USB dongle, pakai magnet kayaknya ya. Nah, ada USB dongle-nya. Kemudian juga bisa lewat kabel atau USB-C. Bisa pakai kabel di sini. Kemudian bisa juga pakai Bluetooth. Oh ya, bentar, satu lagi. Di belakang lupa kita lihat. Nah, di belakang kita ada fit-nya 2 ketinggian. Yang pertama yang ini. Kemudian bisa juga yang lebih tinggi. Nah, ini. Oke. Jadi itu adjustable fit, bisa untuk 2 ketinggian. Dan untuk bagian dalamnya, saya nggak biasa buka-buka keyboard, jadi kayaknya saya nggak bakal bongkar keyboard ini. Tapi kalau saya lihat di bagian dalamnya, ada gambarnya itu ada 2 buah silicone dampening. Terus ada bagian plate-plate yang lain. Nanti teman-teman bisa cek sendiri nih di gambar yang akan saya tampilkan. Dan lumayan enak ya. Kayaknya ini keyboard yang juga nggak perlu buat dimodif-modif juga. Selanjutnya saya mau bahas yang paling menarik nih. Knobnya yang kelihatan sangat-sangat mencolok di keyboard ini ya. Karena kalau biasanya knob-knob untuk keyboard mechanical ini ya knob doang, nggak gabung sama layar atau apa gitu.
Tapi kalau kita lihat di sini, semacam inovasi baru ya, inovatif kayaknya Royal Kludge dengan tampilan ini. Langsung nyalain aja keyboardnya. Nah, langsung nyala tuh. Logo RK, kemudian keluar menu utamanya. Kita lihat menu apa aja yang ada di sini dengan cara ditekan. Nah, itu dia. Jadi kita ada Bluetooth mode 1, Bluetooth mode 2, Bluetooth mode 3. Kemudian ada untuk USB dongle ya, kalau pakai dongle wireless. Kemudian di sini ada USB mode, bisa pakai kabel juga. Lalu ini home, kita lihat home ini. Jadi ini tampilan luar menunya ya, seperti yang pertama kita lihat tadi. Jadi bisa kita ganti dengan jam analog, bisa kita ganti dengan jam digital, bisa kita ganti juga dengan gambar GIF. Kita pakai coba yang jam. Nah, ini dia. Ini yang jam digital ya. Di sini ada keterangan baterai, jam, tanggal dan tahun juga hari. Lumayan lengkap dan lumayan informatif. Saya rasa saya suka tampilan yang kayak gini ya. Oke, kita kembali lagi ke menu-menu tadi. Bluetooth 1, 2, 3, USB, ini udah tadi, temen kabel, ini home yang tadi barusan, lalu baru layout. Di layout ini teman-teman bisa pilih kalau teman-teman mau pakai Windows atau Mac. Jadi saya pakai iPad ya, jadi saya pilih Mac aja, jadi lebih mirip. Dan ini Windows, oke. Mac. Oh, jadi dia kalau kita keluar, milih, dia langsung keluar lagi ya, nggak kembali ke menu sebelumnya. Kemudian ini effect. Effect ini kayaknya RGB mode-nya ya. Nanti kita cek satu-satu, tapi kita lanjut aja dulu ke menu berikutnya. Ini color, ini kayaknya kalau menu RGB yang kita pilih, warnanya bisa kita tentukan. Dan ini brightness-nya, naik turunkan brightness-nya ya. Kemudian speed untuk RGB-nya. Kemudian language ini bahasa yang kita pakai, kayaknya Inggris aja ya. Oke, ini return berarti kita kembali keluar. Oke, itu aja. Nah, kita coba apa aja mode dari effects yang ada di sini. Di sini ada 17 effects plus custom ya. Coba kita lihat. Di sini kurang kelihatan ya. Coba saya kurangin sedikit cahayanya. Nah, itu dia. Oke, ini efek yang pertama ya. Lalu ini efek yang kedua. Oh enggak, yang ini agak beriting ya, dari gelap ke terang. Kemudian efek nomor 3, ini ganti-ganti warna ya. Yang keempat ini. Yang kelima ini. Ini yang keenam. Kelihatan jelas mudah-mudahan ya. Kemudian yang ketujuh. Yang kedelapan. Yang kesembilan. 10. 11, 12, ini satu-satu tombol ya, 13, 14, 15, 16, 17, dan ini yang custom, bisa teman-teman custom sendiri nanti di softwarenya. Dan ini yang off ya, tanpa LED atau RGB. Oke, kayak gitu kira-kira. Jadi jangan lupa kalau teman-teman tertarik untuk beli keyboard ini, bisa pakai link yang saya kasih di deskripsi. Jangan lupa juga pakai kode voucher saya untuk dapat diskon tambahan. Oke, kayaknya segitu dulu untuk pembahasan kita mengenai keyboard RK N80 ini. Keyboard yang cukup menarik ya. Selama ini saya nggak pernah pakai keyboard dengan layout low profile kayak gini, jadi saya merasa ada sesuatu yang baru aja gitu. Dan untuk yang terakhir, kita akan coba tes suara dari keyboard RK N80 ini. Gimana kira-kira suara ketikannya?